Тахана вайна ма-хаъара, иштта хьафизаш вайна юьртахь бовлуш хилчахь, тӀаккха цхьа беркат ду иза, церан лерам жимма къа дийча, гӀолехь хир дара, тӀаккха Къуръан иза каламуллахӀ, Делан къамел ду иза, и лелош волу стаг, и Делан къамел лелош ву иза, иза веза стаг ву иза, вай лара везаш стаг ву иза. Иштта цуьнца долуш долу гӀуллакх жимма къа а деш а, хьахо дагадеанера. Вайна иштта дуьйлалучу хенахь цхьа кийсак ялор луур ду, вай кху чохь хьахийна а ю иза, иза масал ду-кх вайна Къуръан дезаргахь. Иштта цхьа хьолан да, гуттар таро йолуш да хилла иза, шен хан-зама къоналле лестинчу хен чохь а, делахь, шен дахарехь доьзал бац шен, я мирас дан шен бахам дӀабала хаг вац шен, ша чохь белхалой болуш дукха а, цаьрца цхьа бахьана лелош вехаш волу, оцарах Делах кхоьрург мила ву хиъна, царна юкъахь беа беза, дӀабала беза ша и бахам аьлла дагадеана, цо кхайкхинера суьйранна, маьркӀажа ламазанна а кхойкхуш шуьне. Кхайкхича, хӀора стагана хьалха цхьацца Къуръан, цунна юххе а конверт чохь ахча а долуш охьадиллина хиллера цу хьолан дас. Охьадиллича юха цаьрга аьллера цо, шайна дезахь ахча, шайна дезахь Къуръан аьлла. Цхьаъ воцучо веаннах массара оцу кхааммо а ахча хьаийцара, и ахча хьаэцара цхьацца бахьанаш дийцара цара хаттар дичахь. Юха бахьана хӀун ду аьлчахь а, цхьаммо шен цӀахь доьзалхо ву ца могуш а, шена шен гӀуллакхе дӀадерзо деза, вукхо шен болх бар сецна иштта цӀенош тӀехь а, оцу гӀуллакхе дӀадерзо деза, вукхо шена деша а ца хаьа, деша ца хууш хилчахь, ша хӀун дийр ду аьлла, оцу хьолехь. ТӀаккха тӀаьххьара а, хӀара пекъар кхуьнга хаттар дина хилла, ахь хӀунда эцна Къуръан, ахча хӀунда ца эцара ахь, хьан мачаш этӀана ю, хьан хьалха цӀахь гӀийла ду, хьан нана а ю, сатесна Ӏаш цхьа хӀума яхьар яцара те аьлла, ша тесна хӀума санна, иштта хӀунда хаьржира ахь Къуръан аьлчахь а, хьанех аьлла бахара цо, бакъ луьй хьо аьлла, шена шен хьаьжкӀашка хьаьжча-м ша ахча хоржур дара аьлла, амма шен нанас кхиочу хенахь, шен нанас шена чуделлинарг хӀун ду, хьанех аьлла, ахь нагахь санна хӀокху Къуръан тӀера цхьа дош ахь дешахь, мел боккха болуш болчу барамал дешал деза ду хьуна иза. Мел доккха долуш долу шун хьуна хьалха дилларал мерза а ду хьуна иза. Вер елахь Къуръан харжалахь аьлла, шена тӀедиллина дина весет дара иза, ша цундела хаьржинера Къуръан аьлла. Иштта оцу кепара а хазахетана цо, юха цул тӀаьхьа рицкъанах кхеттинчу хенахь гулбина, цо цунна царна догӀучул 10000 сов даьккхина дуьненан хӀума а делара хьуна, цул тӀаьхьа шен бахам цунна дӀаберзабо аьлла, цо кехат яздира хьуна. И Къуръан ша даг чу дижчахь иза, даг чу доьссичахь иза, цунна и дезаран хьал цхьаьний хӀуманца хийца ца ло иза. Иза онда неӀ буй, онда стом бу иза. АллахӀа баккъала а дегнаш чу дижадойла вайна иза. АллахӀан къамел ду иза. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла, сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Баккъала а АллахӀан, АллахӀан элчанна муьтӀахь хилла волуш волу стаг, уьш безна болуш волу стаг а, баккъала ма боккха толам баьккхинчарах ву иза. Дуьненахь а, эхартахь а толам баьккхинчарах ма ву иза. АллахӀ везар хӀун ду? АллахӀан къамел Ӏамадар ду-кх иза. Тахана цхьаъ, шиъ, кхоъ бохуш вай пӀелгаш тӀехь дагардан дуьллучу хенахь, делахь, ма доккха ниӀмат ду бохучу хенахь, тахана 11 хилла иза Къуръан хьафиз. Тахана хьажахь, оццул дукха ниӀмат, доккха ниӀмат долчу юьртахь а, цкъа а дагадогӀун доцучу кепара а, иймане кегий нах боьрш болуш хила тарло, дера заманца, хенаца хӀара боккъал галдолуш ма ду, дуьненан хӀума даста мел а, даржа мел даьржа а Ӏеса болуш ма бу, амма тахана Ӏеса болуш массо а бац Делан къинхетам хилла. Ийманца долуш болу нах бу, уьш бахьана долуш дахарехь АллахӀан къинхетам лаьтташ бу. Амма массо а цхьатерра АллахӀа дӀанисдойла вай массо а. Делахь а вайн массо а хуьлийла лаар, дика а хуьлийла лаар, Делаца юкъаметтиг ларъеш болуш хуьлийла лаар, уггар хьалха вай массо а хенахь ма-аллара, коьрта дуьйцучо шена тӀера а долуш. Аби ХӀурайра, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезнера шена аьлла. ХӀун олуш хезнера? من كان يرجو لقاء الله فليكرم أهل الله. Тахана нагахь санна ма шайна кханлера догӀур долчу къематдийнахь АллахӀца цхьаьна кхетийла, АллахӀ шайна гойла лууш шу делахь а, Делан охӀла лоруйла аша хӀокху дуьнен чохь. Делан охӀла лоруйла аша. Хьовсийша, мохк бу, цхьа кӀошт а ю, юрт ю, цӀийнан охӀла ю. ЦӀийнан охӀла аьлча, АллахӀа мел герга бигина бусалба нах аьлла ца аьлла, шен цӀийнан охӀла аьлла, мел герга бигина шена АллахӀа, и санна болуш болу нах вай лара безарш. قيل: يا رسول الله, вай элчане хаьттинера: هل لله عز وجل أهل؟ Вай сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ охӀла ю-кх и аьлла, шен чохь охӀла йолуш ву и аьлла. قال: نعم, ю аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ю. من هم يا رسول الله؟ Муьлш бу ткъа те уьш, я РасулаллахӀ, аьлла хаттар дичахь, вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أهل الله في الدنيا الذين يقرؤون القرآن. И дуьнен чохь йолуш йолу Делан охӀла уьш муьлш бу аьлчахьа, и Делан калам доьшуш болу нах, и Делан калам дагахь Ӏамош болу нах бу уьш аьлла. И Къуръан дезаш, и Ӏама а деш, и деша а доьшуш болуш болу нах бу уьш, уьш Делан охӀла аьлла, бу аьлла. ألا من أكرمهم فقد أكرمه الله وأعطاه الجنة. Ткъа сийлахь волуш волчу АллахӀа боху, уьш лерам болуш болу нах, Къуръан Ӏамош болу, Къуръан дагахь хууш болу нах, лерам болуш болу нах а, кханлера догӀу долчу къематдийнахь АллахӀа Ша лерина а бен, ялсамани эли а бен буьтур буй ткъа и нах. Шаьш Къуръан Ӏамийнарш ца боху, царна долуш долу даржам гуттар а герга ду иза, амма церан лерам бина болуш болу нах, царна а ялсамани эли а бен буьтур ма бац боху сийлахь волуш волу АллахӀ. Амма нагахь санна, ومن أهانهم, нагахь санна уьш кӀезиг бан гӀерташ, уьш сийсаз бан гӀерташ, царна тӀехь хӀуманаш луьйцуш болу нах а, فقد أهانه الله وأدخله النار. Баккъала АллахӀа дуьненахь, эхартахь сийсаз ма бийр бу уьш а, АллахӀа царна кечйинарг яа жоьжахати бен ма яц. Цундела Къуръан Ӏамийна болуш болу нах, Къуръан лелош болуш болу нах, Къуръан доьшуш болуш болу нах а, АллахӀан гергахь а, АллахӀа юххера уггар герга нах бу уьш. Уьш лара а беза, уьш беза а беза. يا أبا هريرة, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Аба ХӀурайрате, ما عند الله أحد أكرم من حامل القرآن. АллахӀан гергахь цхьа адам дац хьуна, цал герга а, цал деза а, ألا وإن حامل القرآن عند الله أكرم من كل أحد إلا الأنبياء. Ткъа баккъала бан ма бу уьш уггар беза а, пайхамарш боцучул а, дисина долуш долчу адамел. Оццул чӀогӀа лакхарчу барамехь а, оццул чӀогӀа лакхарчу эхьанехь айина бу-кх а Делан къамел дӀахьош болуш болу нах, Делан къамел лардеш болуш болу нах, тахана церан лерам бар а вайна тӀехь ду. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх а: سمعت ليلة الأسرى، ليلة الأسرى، الحق يقول. Сийлахь волуш волчу АллахӀа Ша Исра вал МиӀраж дечу хенахь чохь а, Далла герга воьдучу хенахь чохь Байтул-Мукъаддас тӀера а, Далла герга хьалавоьдучу хенахь чохь а, сийлахь волуш волу АллахӀа бина болуш болу кхайкхам хезара шена аьлла. يا محمد, хӀай Мухьаммад, аьлла кхайкхам бира. مر أمتك أن يكرموا ثلاثة. Кхаа тайпа болуш болу нехан тӀех сов баккхий лерам бе алий, дӀаалалахь, амар делахь хьайн уммате. Хьайн уммате амар делахь, хьалхарниг мила ву аьлча, الوالد. Иштта да-нана ду-кх иштта. Уггар хьалха дерг да-нана ду хьуна, цул тӀаьхьа والعامل, Ӏилма Ӏамийна дерг ву хьуна, وحامل القرآن, Къуръан дагахь Ӏамийнарг ву хьуна. И амар ма дира шега аьлла. يا محمد، حذرهم من أن يغضبوهم. Ахьа ларбелахь уьш, ша оьгӀазло йогӀучу агӀонах ларбелахь уьш. И Къуръан Ӏамийна болуш болу нах а. فإن غضبي يشتد على من يغضبهم. Уьш оьгӀазбахийтина болуш болчу нахана ас шен оьгӀазло тӀех сов лелар йолуш ю хьуна. Баккъала тӀех сов лелар йолуш: يا محمد، أهل القرآن هم أهلي. И Къуръан Ӏамийна болуш болу нах шен охӀла ю хьуна уьш. Къуръан доьшуш болу, доьшуш болу нах а шен охӀла ю хьуна. جعلتهم عندكم في الدنيا إكراما لأهلها. Ша шуна юкъахь уьш битина ма бу, шу лерам, шу сий, шу хьал лардархьама битина ма бу уьш. Шуна юкъахь баржийна ма бу уьш, шу лерам бархьама. Гой шуна, вай и ма ду бохуш дерг. Мел доккха ниӀмат ду вай юьртана а, оццул Къуръан дагахь хууш а, доьшуш болу нах мел дукха бу вай. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀа хастам бина ца довла. Баккъала а, и санна болуш болу нах шуна юкъахь бацахьара, АллахӀа ша дуьне хӀаллакдийр ма дара а, оцу чохь мел долуш долу адам а дӀахӀаллакдина дӀадоккхур ма дара. ХӀара дуьне хӀаллакдийр дара, адам хӀаллакдийр ма дара. И шуна юкъахь и санна болуш болу дика нах хилар бахьана ма ду, хӀара дуьнен чохь шу маьрша латтар. Цундела вай сатесна ду, АллахӀа баккъала и санна болуш болу нах, ваьш дика дацахь, и дика нах, и Къуръан Ӏамош болуш болу нах, и хилар бахьана долуш, АллахӀа къинхетам латтабойла вай. АллахӀа дира хьуна шега амар: «يا محمد، حملة القرآن لا يعذبون ولا يحاسبون يوم القيامة». Кхана догӀуш долчу къематдийнахь Къуръан шеца долуш волу стаг, Къуръан шеца долуш болу нах, царна Ӏазап хир дац хьуна, кхана догӀуш долчу къематдийнахь, оцу маьхьшар майданахь хьесап до бохучу хен чохь царна хьесап дийр дац хьуна. Уьш ялсаманехь хир болуш бу хьуна. «يا محمد، حامل القرآن إذا مات تبكي عليه السماوات والأرض وملائكته». Баккъала а, и Къуръан Ӏамийна волуш волу стаг кхелхичахь, латта а, стигала, дерриге доьлхуш ду, шен маликаш доьлхуш ду хьуна царна тӀаьхьа. «يا محمد، إن الجنة تشتاق إلى ثلاثة». Я Мухьаммад, кхаа тайпа болуш болчу нахе сатесна шовкъ йолуш Ӏаш ю хьуна и ялсамане: «أنت وصاحبيك». Хьо а, хьан ши накъост, ши накъост Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, رضي الله عنهما, и шиъ ву иза, вай элчий, и ши накъост. Цул тӀаьхьа «وحامل القرآن», цул тӀаьхьа вогӀуш верг Къуръан Ӏамийна волуш волу стаг ву аьлла. Цундела а цаьрга сатесна Ӏаш ма ю ялсамане, тӀаккха Дала мукъ лахь сатесна вай а ду-кх царах хир дац те аьлла. وعن أنس بن مالك, Дела реза хуьлийла цунна, цо дийцина а, вай элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьана дийнахь элира аьлла: «ألا أعلمكم بأفضل أمتي يوم القيامة؟» Кхана догӀуш долчу къематдийнахь уггар гӀолехь хир болуш болчу нах хьахабай ша шен умматах аьлла, оцу къематде хӀоттинчу хен чохь. «قالوا بلى يا رسول الله», хьахаде тхуна, хӀай Делан элча, аьлла аьлча, «قال: الذين يقرؤون القرآن», уьш хир ма бу шуна, и Къуръан доьшуш болуш болу нах. И Къуръан доьшуш болуш болу нах ма бу, «إذا كان يوم القيامة», и къематде тӀехӀоттинчу хен чохь, «يقول الله عز وجل», сийлахь волуш волчу АллахӀа эр ма ду: «يا جبريل، ناد في المحشر», дӀакхайкхаде маьхьшар майданахь, дӀакхайкхаде: «من كان يقرأ القرآن فليقم», дуьнен чохь болуш болчу хен чохь Къуръан доьшуш хир болуш болу нах хьалагӀитта аьлла, хьалагӀитта аьлла эр ду цаьрга. «فينادي ثانيا وثالثا», юха-юха кхойкхуш, кхойкхур ма ду Жабраил-малико. «فيقفون صفوفا بين يدي الرحمن، لا يتكلم أحد منهم حتى يقوم نبي الله داود عليه السلام». Массо а хьалагӀуттур ма бу и Къуръан Ӏамийнарш, Къуръан дешнарш а, Дауд-пайхамар тӀе кхаччалц, и Дауд-пайхамар тӀехь. И Забур дешна болуш болу нах, шен хен чохь дин лелийна болуш болу элчанаш болу кхайкхина, и нах тӀехь хьалагӀуттур ма бу. «فيقول الله: اقرؤوا وارفعوا أصواتكم». Аша хӀинца дӀадеша Къуръан маьхьшар майданахь, айа шайн аьзнаш, айа кхузахь эр ду боху. Вайна хӀинца тахана дийцарца ма атта а хета и маьхьшар майда аьлча. ВаллахӀи ду иза, онда хьере, онда лалур доцуш а, хьен малхо кхехка а беш, голаш текхаш, цӀийш оьхуш, дан хӀума доцуш, Ӏазап лаьттар долуш долу де ма ду иза а, ша оцу жоьжахате, ялсамане адам дехьале хьалха. АллахӀа лардойла вай цунах. Онда хала де хир ду иза, 52 000 шаре ша охьа а диллина. Цхьа де хир ду иза, ма онда де хир ду иза ша, ма онда адамо хьал шен узар долуш де хир ду иза. Вада меттиг мичахь бу аьлча, вада меттиг баа боцуш АллахӀан герга. ТӀелетта оцу жоьжахати цӀе а йолуш, цу жоьжахати цӀарах хьалха де дойду маликаш долуш, маликаш ма ду уьш цӀа а, Ӏеса а хир доцуш долу. Оцу кеппара йолуш йолу, и шога йолуш йолу оцу маьхьшар майданахь шога долуш долчу оцу денахь а кхайкхам бен берг уггар хьалха а оцу Къуръан дешна болуш болчу нахе ду боху. ДӀадеша Къуръан, дӀадеша Къуръан, айа шайн аьзнаш аьлла, дӀадоьшур ду боху цара Къуръан, كل واحد منهم، سيقرأ كل واحد منهم. ХӀораммо а Къуръан доьшур ма ду. ТӀаккха, فكل من قرأ رفعت له الدرجات. ХӀора Къуръан дешна волуш волу стагана а, цуьнан ялсаман чохь, цо дешаре терра а, цо алсам Ӏамадаре терра, Къуръан дешаре терра а, ялсаман чохь цуьнан даржа ойур ма ду боху. Цул тӀаьхьа эр ду боху, иза вайх хир болуш болу къинхетам бу, нагахь санна вай и бахьана лелийчахь. Цул тӀаьхьа, يقول الله سبحانه وتعالى: يا أهلي، أتعرفون من أحسن إليكم في دار الدنيا؟ Царна и даржаш, цара дешаре терра а, царна и даржаш хьахийначул тӀаьхьа а, царна и даржаш шайна а къастийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа эр ду боху, хӀай шен охӀла аьлла сийлахь волуш волу АллахӀ, оцу маьхьшар майданахь долуш долу адамех цхьа а вевзий шуна аьлла эр ду боху. Цхьа а вевзий шуна аьлча, فيقولون: نعم يا رب. Я Рабб, бевза шайна эр ду боху цара. Я Рабб, бевза шайна. ТӀаккха эр ду боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: اذهبوا إلى المحشر فكل من عرفتموه يدخل معكم الجنة. Царах муьлхха шуна вевзина волуш волу стаг а, оцу дуьнен чохь шу лерам бина волуш волу стаг а, оцу дуьнен чохь шу терго йина волуш волу стаг а, шу царна ялсамане дӀа чу вогӀур ву. Ма доккха хӀума ду иза, ма доккха ниӀмат ду иза. Тахана Къуръан Ӏамийна стаг ву аьлчахь, и хьалагӀаттийчахь, ма хазахетар догӀу вайн нахана, ма баккхий бе вай нах. Хийла бӀаьргара хи долуш стаг нисло а, Делан калам цо Ӏамийна аьлча, такбир де бохуш тахана а нисло, цо калам Ӏамийна аьлча. Тахана а и стаг везар а, и Делан калам дезар ду иза. Ткъа и санна болуш болу нах, кханалера догӀур долчу къематдийнахь, хӀокху нахана шаьш дезаделар хӀорш бевза шайна аьлла, шайца царна ялсамане бигча, ма боккха Делан къинхетам бу иза. Оцу дийнахь дас, нанас доьзална, доьзало дений-нанний дан хӀума доцу де ма хир ду иза а, вай массо а хенахь чохь ма-аллара а, муьлхха вовшаш жоьжахати чу вахча а хӀума ца хеташ, шен чалх шен дегӀ хьалха даьллачхьана. Амма тахана церан лерам шеко йоцуш хила беза. Амма Къуръан шегахь долуш волу стаг, ша шен лелар, ша дуьнен чохь дахар хаза деш хила веза. ХӀунда аьлча цунах хаа деза шегахь дерг АллахӀан къамел дуй. Ша хила веза масаллина массочу нахана, адаман массарна а масаллина хила веза хаа деза. Ледарлонаш вуьшта миччахь а ялийта ца магахь, цу массочу нахана долчул а иттаза, кхозза, бӀозза сов даьлла ша ларвалар тӀех сов хила деза хаа деза цунна, хӀунда аьлча цо лелош дерг Делан къамел ду. Онда герз ду цо лелош дерг шеца цхьаьна. Цуьнга хьаьжжина, цо лелош долчу дине хьаьжжина, кхин болуш болчу наха дика агӀо тӀелоцур бу. Цхьана масаллехь далийна долуш долу, оцу цхьана бусалба стага а шен лулахо, иза яра хьуна а, керста стаг яра иза, метта вежарий ю, цунна гӀо дан, гӀо лаца чувоьдуш стаг вац аьлчахь, чуяхча и зуда а, керста стаг а, жӀар хӀума шен дӀа а тоьхна, меттахь цунна гича, хӀара охьа а хиъна ша бусалба хиларна хьанех аьлла, кхин шена лор яц ша, дан дарба-м ца до иза, шена иштта а элчан хьадис довзийнера а, хӀара Делан къамел ду, и дешна долуш волуш волчу стагана гӀолехь хир ю аьлла, хӀара дарба ду аьлла хезнера, иман доьшур дара ша аьлчахь, хьанех элира боху, керста стаг ю иза, шен лерам бина тӀееачахь, оцу кеппара шен терго еш хилчахь а, хьанех ша ахь бохург-м дойтур ду, доьшуьйтур ду хьуна ша, шена уггар хьалха хи ноха элира боху цо. Хи деллачул тӀаьхьа а, цунна хи а деана, бӀаьрхьаьжчахь, хӀара яла ян гӀайба хӀума ая а айна, охьахаа йолаелча, хи ира хӀокхунна и меций, хӀума яалур яра аьлча, яалур яра аьлча, дӀа а яхана цунна ризкъа а деана, цунна хӀума а яийна шен куьйга, цунна болуш болу мотт хӀума а дӀа а нисйина, цунна хи хӀума а хийцина, дан доьшуш хьашт долуш долу хӀума кхочушдина, юха цул тӀаьхьа хӀинца ша Къуръан деша хьуна тӀехь аьлчахь, хӀун аьлла боху: رأيت فيك القرآن قبل أن تقرئ. Ахь шена тӀехь Къуръан дешале хьалха, валлахӀи, хьоьгахь и Къуръан ган ма ги шена аьлла. Хьоьгахь и Къуръан ган ма ги шена, ахь шена тӀехь дешале хьалха. Иштта элира боху оцу керста йолуш йолу оцу зудчо. Оцу кеппара а масаллина хила дезаш ду вай, Къуръан Ӏамийна хилчахь а, ваьш вай леларца и масал кхечу нахана дӀагойтуш. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ и Къуръан дезачарах дойла вай, АллахӀ везачарах дойла вай, элча везачарах дойла вай, Ӏеламнах безачарах дойла вай, авлияаш безачарах дойла вай, бусалба нах безачарах дойла вай, АллахӀ бусалбанаш дойла вай, АллахӀ шен къинхетам бойла вай массарех.